Godig 1 mo na akong project sa IT Prof L final project. So mo na akong landing page entitled Disconnect, where daily meets community, share and discover local disco event. So announcement at announcement morning naka-add of announcement mabini big disco date, location and description. Add ko og announcement lain first title. So butang ako dire Toledo foam disco party. Sa description kay butang talag naman na disco sa Toledo kaugma kita-kits ta dito mga brand nga location Toledo, nga ticket price butang talag 200 screen talang probato sa event date 22 February 22, 2025. Event image pwede ka maka-add. So add, create. So mo na ni ang gawas Toledo phone party, location, date, price, disco. Pwede siya ma-edit, delete, i-edit na to ang location, Tanto City. So ang description natin sa punan morning maglingaw dito kay adto daw ang mga artist mo na update. So mo na so pwede na ito i-delete confirm delete so add tag lain announcement titled big disco sa Toledo, description kita-kits ta dito, location Toledo City, ticket price 20, date, event image, create, add nagutaglain big disco in Cebu with beautiful DJ. Description sa kasikat na guwapa nga DJ gikan sa South Korea na sa Cebu karong para manghatag og kalipay location Cebu City na ticket 2 million, date, event image, so create money big disco, so date, location, ticket, maro na sa thank you.